Daytoy talong, kablawan kayo itinimbag abigat. Kastamat nagitid da pay lang itirwar, sumangpot pay lang na yung pagmat abigat da. Uray madidamang nagdayto ibagak itang abigat. Agyan manakmat kadagiti padak miyembro iti tarapait Menotila Street Club. Tatahan lang nga siya tilanda nga mala strip. Hindi na una na pa yung shock na kabsa. Daytoy Pasnaan, naipas nga kakabsat. Kas panagitad itigundaway, kadagiti agdadamo manurat, nga matagibin, dagiti plumada, tapno mapatan ay pay kuma, ti pa nagsurat da. Na-conceptualize da ito di 2009, iti pa nagtakam ti agdama literato, iti gumil. Kat nakita mi nga adupay ti kasapulan, dagiti manurat. Tapno iti kasta, sumayat pay ti panagsurat da, kan tapno nabilbilag pay, dagiti balin gapuanan da. Kat napanunot mi nga malaksid iti regular nga iti tayo kadagiti manurat nga lecture series. Siguro ko namin it's also about time nga magtad tayo magtan iti workshop kadakwada. Kat no workshop ko na tayo, DJ magitad da iti gapuanan da, taday tagapuanan da, ti workshop tayo nga mismo. So, kung ko namin, dagiti talagan nga saan lang ngagpangpanggap ngagbalin nga manurat, no dikit din pinadas da ti agsurat. Tapno iti kasta, iti panagrugida payla maigiyadan. Kat pinili mi pay nga dagiti agbalin panelist nga mangigiya kadakwada katawan sa bali no di dagiti makunkuna tayo nga agdama pillars iti literatura kamronaan itan iti dagiti kini Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. nga syempre bigbigan tayo amin nga dakkel tinaytulong na aglalo kadagiti agdama manurat tapno iti kasta sumaya at ipanagsurat tayo na inspirar na tayo dakkel ti influensya ni Apo Juan S.P. Hidalgo Jr. kada tayo. Siyempre, ni Apo Pres Rambaod nga agdama editor, managing editor ti Banawag. Kan dagiti kakabsat nga ininaunapay nga da tayo. By age dato yun kakabsat. Hala nga by age, matkit di. No dikit di talaga ngayon mo nunadang imadang iti kun na tayo literary journey. Kas kada Apo Joel Manuel, Roy Aragon, ni Apo Juan Asuncion na sumangpat pay lang damdama dagiti kakabsat nga nainaganap may isa ka dagiti isuda dagiti karaman kadagiti idulwan tayo nga manurat iti Ilocano kan syempre raman mi matibagbagimi da kami nga ubing basit by age kan manan naud-udi ng madang iti dayti kon na tayo literary journey kas ni Ariel siya inraman mi mat ni June dito no pay ubing pay mapangnamnamaan ti masakbayan na iti literatura kantak no ma-bridge ti gap age gap kan literary gap dagiti fellows kan dagiti panelist iso nga kasta kakabsat ti pinili mi nga agbalin nga panelist. So anyway, like I was saying, nakita mi nga kasapulan ti panangigiya kada itagdadamo nga manurat iti pailangan pa ng rugida. Tapno kuma, iti pa nagtuloy da nga pa nagsursurat, nasaysaya at nabilbilag, nabinpintas tupay, nagitigapuanan na mapartwat da, nga nagitigapuanan ni asa na nagdalan iti workshop. Kat may sapay kakabsat, rationale na daytoy Pasnaan, iso DJ panagiti kadagiti kasapulan, dagiti agdadamo. Tapno iti kasta, iti mismo nga convention tayo, makapag-concentrate tayo kuma, kadagiti literary issues, kadagiti kritisismo, kan iti sharing tayo manurat. Asaanan nga, dagiti topics tayo, kasano tagsurat iti daniw, kasano tagsurat iti salita, kadagiti nga topics ang tawag dyan, na kwa tayon iti Pasnaan, na itad tayon kada itagdadamo ang manurat iti Pasnaan. Dayjay kakabsat ti Rationale iti Pasnaan, adupay nga dagiti ilaan iti dua ti kang runaan na Rationale na,
Kat kasimbaga kanyang tatay ni ako workshop director ni ako Ariel Tabag, nayon kumat kanon nga iyam amo dagiti panelist ken dagiti fellows. Ayun na natayo nga kakabsat dagiti fellows.